Julius Kwitũ mwene, ũla CEO wa Mada. Wĩw'a ata bro? Anthony Mwanzia, boss ya mbandi. Yes, yamĩta Sara ya Mwĩthĩ, mũndũ etawa Tawa Stars na wathi ũsu wĩsĩte ũshika sana, yo nakwĩie ĩthano tungwi, wĩna kaũw'o kaũkweli ke vandũ nũndũ nĩngĩ na andũ aingĩ ala makũnĩwe si asara isu syĩsĩlaa vu. Lakini nĩvo nĩsaa kwĩkũlya, ngakũlya mo, wĩsĩ, mĩrembo keka no vatonyekana wĩsa kwĩthĩa ndeũthi, yaani kana akeke vatonyekana wĩsa kwĩthĩa emba nĩ mũndũ kũtwawa, waamũa kũtwawa nesa kyaw'o. Kyaw'o, ate kũtwawa, ti kũtwawa, lakini yaani ti kũtwawa, ũthi ũkamanthe mbesa. Wĩsĩ kwĩ angĩ menthaa makĩkĩtye ũu. Kwĩ andũ menthaa makĩkĩtye ũu. Ha? Nĩ kenda nyie nenda namba ũthi nĩtwawe, tondũ ve na malĩ. Aisisya mbesa, tondũ isi akona wĩna plot ta itano, wĩna plot Kitengela, wĩna plot ĩngĩ Mũlolongo, wĩna ĩngĩ pa Petawata, pa Syokimau. Wĩna ĩngĩ, akasisya kwĩthĩa yu, ũũ ndekĩte savu ya kũtwawa. Ekĩte savu ya, nĩnatwawa, namina ũtwawa o ndatĩka ĩsu oou, nĩsyoke ĩngĩ nĩ divorce kana nume mũtwaanonĩ, nĩkĩe kũa kotinĩ nĩ kenda nĩsinde. Kana nĩ kenda wĩthĩe nĩnaaĩwa malĩ ĩsu. Na nyie yu malĩ ĩsu namina kũaĩwa yu, yu ngekalaa kĩvyangũ, ngakatĩawa nũla ngwenda. Mũndũ ũsu nĩ mũna ũsu ngũwĩkĩa vandũ wĩsĩ kwĩthĩa mba nĩ kana nĩwe namũtiĩa, kana nĩ, yaani asu wĩsĩthĩe masavu mate maseo mũno vyũ. Emba nĩ kwĩka masavu ala mũndũ waĩlĩte kwĩthwa ũyĩka masavu, yu nde mũmbĩthukĩĩsye. Nĩ kwĩka ĩsavu ũkavanga nesa, nĩwavikie vandũ va ũtwawa. Ĩĩ. Nĩwamũa, kĩndũ kya mbee, nũndũ vu ĩvo tĩ ũthelela, yu eka ngũtavya ũndũ. Na vu ĩvo mĩrembo yitũ ĩkwati ũthelela. Twĩlĩtu, nyinyi, inywi, vu ĩvo mũthelela. Ngewa sila kũkosisya mũndũ ũsu wĩna ngolova, mũndũ ũsu ũtwaĩte V8, mũndũ nũtwaa ĩla ĩtawa Porsche, mũndũ nũtwaa ĩla ĩtawa, wathi ũsu ngũkwĩkĩa syavika mindo ĩla ĩtawa Cressida. Ene, wathi winĩtwe nũla mwana nĩ vata mũno vyũ wa kuma na kũu Zimbabwe, winĩtwe wathi ũsu, nĩtũkĩwa mũlea nĩkwĩthĩwa keasĩ ũindwaa no mpaka wĩthe wĩna ngalĩ na kĩlasi kyu. Na vu yu nĩvo vokĩte kwĩthwa vena ũla wũaani. Tafadhali, tũmĩrembo mũmbĩthukĩĩsye. Please, onetha nũũkatĩwa nĩ mũna, kana nũndũ ũsu mũkũkomanĩie vandũ, hai kũu kwa TikTok, sijui mwaneenaa, kana kwa Facebook, na ĩndĩ ĩsovikie vandũ va ũkũnenga date. So mũndũ ũsu nĩ ladies night, kũkethĩa nũvikie vandũ va ũkũnenga kyaũ, va ũkũnenga date. My dear sister, eka ngũtavye ũndũ ũmwe. Taanĩsya na kũthi vandũ ũtesĩ datinĩ, onetha nĩ kũthi date ũthi, enda vandũ vena hoteli. Vandũ vena andũ. Yaani wĩsĩ kwĩthĩa nĩ hoteli, na aũtwaa hotelinĩ, na ndũkathi wĩ weka.